Merhabalar, Kyoto'dan herkese selamlar. Bugün Kyoto'dayım ve Kyoto'nun en eski bölgelerinden bir tanesindeyim. Ninenzaka bölgesi. Burası bir yokuş, sağlı sollu, çok eski antik evler var. Beraber sizinle buraları gezeceğiz. Bu arada yanımda bir arkadaşım var. Furkan selam. Selam. Furkan'la beraber buraları gezeceğiz. Furkan benim arkadaşım, çok sevdiğim, kardeşim gibi sevdiğim bir arkadaşım. Beraber hem Ninenzaka yokuşunu hem Kiyomizu-dera tapınağını gezelim. Sonra da orası çok özel bir bölge. Kafeleriyle, restoranlarıyla, sokak yemeklerini tadabileceğimiz çok özel bir bölge. Beraber yiyelim, içelim, gezelim dedim. O da kabul etti. Bugün Furkan'la beraber Güzel bir video çekeceğiz. Evet, aynen öyle. Umarım beğenirsiniz. Şimdi hep beraber Kiyomizu-dera tapınağına gidiyoruz. Hani arzulamak. 495. Buraya böyle balkon yaptım. Furkan, sen buraya ilk defa geliyorsun değil mi? Evet. Aynı espriyi Kyoto'ya yap. ilk defa geliyorum. Japonya'ya 10 kere gelip Kyoto'ya ilk defa geliyorum. Ben iş için, yani ilk buraya 2018 yılında gelmiştim. Her sene daha da kalabalıklaşıyor ama çok seviyorum buranın atmosferini. Çünkü çok eski bir mahalle ve işte buranın kafelerini, hediyelik eşya dükkanları alışveriş için en güzel noktalardan bir tanesi burası. Japon kültürüne uygun bulabileceğin her şeyi en ince ayrıntısına kadar en güzel burada bulabilirsin. İstanbul'un Eminönü'sü. Evet, aynen. Aynen. İstanbul'un Eminönü Kapalı Çarşısı kesinlikle. Burada sıkıştırılmış bir şekilde dükkanlarda alışverişini yap çık. Bir daha Japonya'yı dolaşmana gerek yok yani alışveriş konusunda. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Kalabalık bir şehir hayatının içinden doğaya açılan bir nefes gibi adeta. Wow, çok edebi konuştuk şu anda. Kyoto sizi büyüleyecek. Benden daha güzel konuştun. Gerçekten mi? Evet, aynen. Şimdi bu yokuştan çıkarak tepeye gidiyoruz ve Kiyomizu-dera tapınağına gidiyoruz. Budist bir tapınak. 794 yılında burada inşası tamamlanmış. Kyoto'nun en önemli simgelerinden bir tanesi. Budist bir tapınak olduğu için Japonya'nın her tarafından insanlar bu tapınağa geliyorlar, dualarını ediyorlar ve meditasyon yapıyorlarmış. Bir süre sonra bu tapınak tabii ki tüm Budistler için çok önemli oluyor ve buraya hacı olmaya geliyorlar. Hacı olmaya gelirlerken de bu yokuştan yukarıya doğru çıkıyorlar. Sağlı sollu dükkanlar var, işte balıkçılar var. Biliyorsunuz Japonya deniz ürünleri ülkesi. Balıkçılar var, etçiler var, sebzeciler var. Bu yokuştan çıkarken hacılar burada biraz dinleniyorlar ve ondan sonra tapınağa devam edip dualarını ediyorlar, meditasyonlarını yapıyorlar. Çok önemli bir tapınak. Şimdi de dünyanın her yerinden insanlar geliyor burada meditasyon yapmak veya dua etmek için. Ama asıl önemi tepede olması, dağın eteklerinde tepede olması. Bütün Kyoto'yu yukarıdan görebileceğiniz şekilde harika bir manzarası olması ve bu yokuşlardan giderken alışveriş de yapabilme şansınız olması. Furkan, şu karşıda gördüğüm bak burası Kiyomizu-dera tapınağının ilk giriş Mon kapısı. Mon kapıları genelde Budist tapınakların girişinde olur. Kapıdan geçerken insanlar eğiliyorlar, saygılarını gösteriyorlar ve ondan sonra Mon kapısından geçiyorlar. Yani bu kapı bir nevi tapınağın koruyucusu diyebiliriz aslında. Sonra da karşıda gördüğün yine bir tane kapı daha var ve onun arkasında da pagoda var. Pagoda genelde Budist ve Şinto tapınaklarında işte tapınağın cemaatinin değerli eşyalarını sakladıkları ahşap yapılardan bir tanesi. Tabii mimarisi çok güzel olduğu için tapınakların önünü çok güzel bir şekilde süslüyor. Tapınakların süslü depoları diyebiliriz. Ne düşünüyorsun tapınak hakkında? Söyle bakayım. Çok renkli. Çok fazla renkli mi geldi? Dinem abla bizi bu muson sıcağında buraya niye getirdin? Hayatım, burası
Kyoto'nun en önemli tapınağı. Bir de manzarası falan da çok güzel. O yüzden de gör istedim yani. Kiyomizu-dera'nın anlamı berrak temiz su demek. Bir de burada şimdi tapınakta çok fazla böyle akan sular görüyorsun. İçilebilir buranın suyu. Çünkü buranın suyu dağlardan geliyor. Bir de kutsal olduğuna inanıyorlar. O yüzden hani buraya gelenler hacı olarak kabul ediliyor. Suyundan içtin mi hacısın. Bundan sonra sana Hacı Furkan diyeceğim. Ama hacı kıyafetim yok. Sen şortla kabul edilmiyorsun. Birazdan sana şalvar giydireceğiz. Evet, Kiyomizu-dera'daki tek şalvar giyen hacı sen olacaksın. Kiyomizu-dera'nın bu terası Kyoto'nun en güzel teraslarından bir tanesi. Dağın eteklerinde, ormanın içinde. Havası çok güzel. Her yerden sular akıyor ve bu suların da bu arada kutsal olduğunu düşünüyorlar insanlar. Ellerini yüzlerini yıkıyorlar, bu sudan içiyorlar. Böylelikle o kutsal sudan içtikleri için de hacı sayılıyorlar. Tam karşıda da Kyoto manzarasını görüyorsunuz. Burada insanlar geliyorlar bu teraslara. Dağın tepesindeyiz şu anda. Fotoğraf çekiliyorlar. Sonra bu teraslardan orman içinden yürüyerek aşağıda Ninenzaka yokuşuna gidiyorlar ve alışverişlerini yapıyorlar. O yüzden ben burayı çok seviyorum. Bu arada bak, buraya insanlar kimonolarını giyip, genç çiftler özellikle kimonolarını giyip gelip burada date yapıyorlar. Yani önce şeye geliyor, yokuştan çıkıyor, hacı oluyor. Ondan sonra burada işte kutsal sudan suyunu içiyor, elini yüzünü yıkıyor. Sonra da aşağıya alışverişe gidiyor. Ondan sonra restorana gidiyor, yemeğini yiyor falan. Çok güzel bir gelenek değil mi? Bunu turistler de yapıyor bir yandan. Videomuzu Huysuz Prensi ve Huysuz Şirin sensin şu anda. Ben de senin eğlendirmeye çalışacağım, anlatmaya çalışan öğretmen. Aslında bu benim ilk video deneyimim. Evet değil mi? Heyecanlandım Tabii, biraz. normal O yüzden de ne konuşacağım diyorsun. Şu video kapansın. Furkan konuşmaya başladığı anda ben böyle yerlere yatıyorum. Birlikte o kadar eğleniyoruz ki. Ama şu anda video çektiğimiz için heyecanlandı. Ağzını bıçak açmıyor. Kendi kendime konuşan Evet, bir tip oldum yani. Şimdi Kyoto 794 yılında başkent olmuş. Aslında Japonya'nın ilk başkenti Nara. 710 yılında başkent oluyor resmi olarak. Ama sonra salgın bir hastalık çıkıyor. 70-80 yıl başkent olduktan sonra. Bütün aristokratlar, imparator ailesiyle birlikte burada Kyoto'ya taşınıyor. Ve 794 yılında Kyoto başkent oluyor o saatten sonra. Japonya'nın en uzun başkentidir. O yüzden yani yerden gökten tapınaklar yağıyor tabii ki. Başınızı sağa çevirdiğinizde bir tapınak, sola çevirdiğinizde bir saray görüyorsunuz. Her yer sitanalı ve çok eski olduğu için Kyoto'da yüksek yapı genelde olmaz. Yani öyle gökdelenler falan yoktur. Çok az katlı binalar vardır. En fazla 5-6 katlı binalar vardır. O yüzden de Kyoto dağların arasında eski bir şehir. Tokyo veya Osaka'nın şeyi yok tabii ki, atmosferi yok. O yüzden de böyle geldiğinizde çok eski bir şehire bakıyormuş gibi hissedeceksiniz kendinizi. Ama çok güzel bir şehirdir. Şimdi arkadaşlar Furkan bana dedi ki ben matchadan nefret ediyorum dedi. Ama biliyorsunuz şu anda tüm dünyada matcha furyası var. Herkesler bana yazıyor işte matchayı nereden buluruz falan diye. Furkan sevmiyor ve burası genel olarak matcha içebilecek bir yer. Bir yere gidiyoruz, burada matcha varmış Didem abla, ben matchayı sevmiyorum ya diyor. Şeker arkadaşım Furkan'ın içebileceği hem de benim içebileceğim güzel yerlere gideceğiz. Ben matcha içerim valla. Yani güzel olsa da olmasa da içerim. Yani ben hiç beğenmiyorum. Kendim tavsiye de etmiyorum. Ya tadı nasıl biliyor musun? Buraya gelen, Türkiye'den gelenler diyorlar ki bunda yosun ve çim tadı var diyorlar. Evet, balık gibi de kokuyor. Evet. De kokuyor. Deniz yosunu gibi koktuğu için çiğ balık, çiğ deniz ürünleri bizim mutfağa ters ya, insanlar sevmiyorlar. Bak burası eskiden meditasyon merkeziymiş. Şimdi artık buradaki kafeye hizmet ediyor. İnsanlar işte udon yiyorlar, ramen yiyorlar. Ramen Japon makarnası. Evet, aynen. Bak burası kutsal su. Dağlardan gelen kutsal suları bunların. Gelenler bu cezvelerden suyu alıyorlar, ya içiyorlar ya ellerini yüzlerine götürüyorlar. Kutsanmış oluyorlar. Bir nevi hacı oluyorlar işte. Mesela ben bu suyu içmem. Diyorsun ki. Oraya hiç mi kuş pislemiyor, böcek çıkmıyor? Evet, bu arada Furkan asla kendi görüntüsünü göstermemi istemiyor. Güzel yüzünü, gül cemalini kimseye gösteremeyeceğiz. Dedi ki sadece sesim çıksın Didem abla dedi. Şimdi ilk Furkan'la böyle bir
Lokanta gibi bir yere geldik. Japon lokantası. Ramen yiyeceğiz. Wagyu etli. Çok lüks bir yer değil. Mütevazi bir yer. Fiyatlar da uygun. Bak burada şey var. Wagyu'lu ramen var. Yemek ister misin bunu? Abi zaten sığır eti isterim. Aynen. Hem de Direkt onu yemek isterim. Direkt Wagyu yemek istiyorum diyorsun. Tamam. Wagyu'lu udon var. Wagyu'lu udon yiyelim. Fiyatı da bak şey diyor. Wagyu'lusu 2600 yen diyor. Wagyu'lu 2600 yen. Eğer ekstra large porsiyon istiyorsan artı 1500 yen daha ödüyorsun. Burası pahalı değil mi Osaka'ya göre? Kyoto çok pahalı. Evet, Kyoto pahalı. En ucuzu bence Osaka. Tokyo'da. Eğer tempura eklettirirsen de artı 1900 yen diyor bu arada. Wagyu etli udonlarımız geldi. Sen tempura seviyor musun bu arada? Yani derin yağda kızartılmış şeyleri genel olarak seviyorum. Yağlı yiyecekleri seviyorum. Fast food seviyorum. Öyle mi? Ben tabii ki yine her zamanki sağlıklı beslen sıkıcı abla modunda maça kızı ben yemiyorum. O zaman Wagyu etli udonlarımız. O zaman şerefe yapalım. Şerefe yapın. Ben chopsticklerle mi şerefe yapıyoruz? Oo, bu şerefe olmadı. Bu samuray savaşı oldu yanına. Ben buzlu oolong çayı istedim. Bu Japonların geleneksel çayı. Sindirimi kolaylaştırıyormuş. Sen ne istemiştin? Bu arada kola istemiştin değil mi? Bandıralım mı chopstickleri? Hadi bandıralım. Bandır bandır. Bak bu kalın olan bu ramen değil. Kalın olan bu şey udon. Udon. Evet. Buna udon. Soğuk da yeniyor udon bu Soğuk arada. da yeniyor, Soğuk aynen. udon da güzel. Evet ama ben genel olarak yemeği sıcak severim açıkçası. Soğuk yedim mi sanki pek doymuyormuş gibi hissediyorum. Aa bu acayip. Udon Yalnız da. çok lezzetli değil mi? Evet, udon da güzelmiş. Udon harika, et de güzel bu arada. Bir de üzerine soğan atmışlar ya, soğan acayip yakışmış yalnız. Of harika. Etleri sona bırakan bir kişi vardı böyle grupta. Böyle yavaş yavaş yer. Herkes bitirdikten sonra. Aynen, herkes bitirdikten sonra böyle yavaş yavaş yer. Millet gıcık olur. O ben mi? O ben. Yalnız et süper. Furkan, Wagyu'lu udondan sonra tatlı yemeğe gidelim. Hadi gidelim. Ne yiyelim? Mochili maça. Mochili maça. Yani Maçalı mochi. iki sevmediğim şey bir arada diyorsun yani. Matcha biliyorsunuz yeşil çay. Mochi de pirinç unundan yapılma, bizim lokumumuza benzer yumuşak bir tatlı. Ama bizdeki gibi tatlı olmuyor. Pirinç unundan şekersiz bir şekilde dışını lokum şeklinde yapıyorlar. İçine de tatlı patates veya kırmızı tatlı fasulye pudingi koyuyorlar. Bu Japonlara biraz özgü. Burada onu yiyebilirsin. Bak şurada var. Maçalı dondurma var. Yani iyi. Maçalı dondurma, ona da iyi diyorsun Maçalı yani. ve yanında nattolu mu? Nattolu var. Aman tanrım. Vanilyalı var ama. Vanilyalı sevmiyor musun? Onu seversin Sütlü herhalde. tatlı yiyelim ya. Sütlü tatlı. Ve dondurma olmalı. Sütlaç. Sütlaç. Nanenzaka'da sütlaç arayan 2 tane. Kuşumada da halı aramak gibi. Aynen. Tadalım. Tadalım. Sen fikrini söyle. Ben de orijinal fikrimi söyleyeyim. Maç hakkındaki orijinal fikrimi duymak için para mı harcamak istiyorsun? Evet. Ben de kendi orijinal fikrimi söyleyeyim. Ondan sonra bakalım, ona izleyenler karar versinler. 3-2-1 kayıttayız. Şu an kayıtta mıyız? Evet. Ay çok heyecanlıyım. Şimdi hediyelik eşya dükkanlarındayız. Burada hem tatlı var hem yelpaze falan var. Evet, burada da gördüğünüz gibi maçalı Maçalı. çikolata topları. Ülkede maça bulunmasaymış ki yemek kültürü yokmuş. Gerçekten öyle. Japonya'da maçı olmasaydı gerçekten ne satacaklar? Harbiden ne yiyeceklerdi acaba? Bak bu maskeleri biliyorsun değil mi? Bunlar hep hepsi kabukicho değil. Mesela şu tilki olan Kedi kadın. yok. Buraya yarım saatlik mesafede Fushimi Inari Tapınağı var. Kesin görmüşsündür. 10.000 kırmızı kapılı Evet. bir tapınak var, biliyor musun? O kedi işte. O tapınakta tilki heykelleri var. Tilki Inari tanrısı, bereket tanrısıymış. Dağdan aşağı inerken tilkilerle beraber iniyor. O yüzden de tilkilerin bereket getirdiğine inanıyorlar. O yüzden tilki maskesi bu aslında.
şey yapıyorlar, evlerine asıyorlar, duvarlarına falan asıyorlar ki bolluk bereket getirdiğine inanıyorlar. Yelpaze kullanıyor musun? Yelpaze kullanmıyorum. Ben de geçenlerde bu dükkana geldim. Buradan çok güzel bir yelpaze aldım. Süs olarak evimde duruyor. Hadi bakalım. Bakalım hadi gel. Şu yukarıdakiler en pahalıları. Altın kaplama olanlar. 7.000 yen. Aslında şu en pahalısı şurada, bak gel göstereyim sana. Şu gördüğün altın varaklı. Üzerinde el işlemesiyle çiçek işlenmiş bir usta tarafından. 150.000 yani. Evet. Ve çok büyük. Bak şimdi şey yapayım. Almak isterseniz Evet. Bak elimi koyayım ben. Diden'le iletişime geçebilirsiniz. Instagram'dan bana yazarsanız bunun sadece size fotoğrafını gönderebilirim. Kendisini gönderemiyorum. Hatta şimdi Kargoyla yolluyoruz. kamerayla Sürat Sürat kargoyla. Şu gördüğünüz 300.000 yen. Yani 2.000 dolar yapıyor. Bu yelpaze 2.000 dolar. Özelliği de ne? Bambu ağacından yapılıyor ahşap. Üzerindeki de tabii ki orijinal el boyaması. El işi olduğu için. Maça kokulu yani. Maça kokulu yelpazeleri. Evet aslında şey bak üzerinde sakura çiçekleri var. Bu arada bu işi gönüllü yapıyorum arkadaşlar. Bedavaya çocuk işçi çalıştırıyorum şu anda. Evet, bu ne? Japon çocuk işçiler. Ninenzaka, eskiden böyle bir efsane varmış. Burası Ninenzaka yokuşu dedik ya. Yalnız hacıların içinde çok eğlenenler var. Bakar mısın böyle şeylere? O hacı olmaya gidiyoruz. Tamam hacı. Sakin ol. Hacı. Neydi o? Sakin ol hacı. Benim canım hem çikolatalı, hem matchalı, hem vanilyalı, hem de sütlü bir şeyler istiyor. Oo. Senin canın çok bir şey istiyor. Aslında gerçek Furkan olsa burada başka bir şey söylerdi ama neyse şimdi söylemeyeceğim. Evet. Ne yiyek hacı? Hacı ne yiyoruz? Hacı Furkan ne yiyoruz? Hacı ne yiyoruz? Tabii ki matchalı bir şey yiyeceğiz. Buraya gelmişken matcha dışında bir şey düşünemezsin yani. O matcha yenecek. Şunları şeyler böyle Japon kızları, Koreli kızlar falan çok Bu seviyorlar. Kurumi mi? Evet, ben bunları biliyorum. Gerçi ben isimlerini Bu bilmiyorum. Kimdir bu ablamız? Bu bir Sanrio karakteri. Öyle mi? Hello Kitty'de bir karakter, evet. Gerçekten Adı mi? Hiç Kurumi. bilmiyordum. Ha, Kurumi-san. Evet. Evet. Ona da kimono giydirmişler tabii. Evet. Tapınak Edition Kuromi. Yalnız buradaki şey kuru kafa ne alaka? O da ayrı bir şey. Biraz şey olmuş, eklektik. Hemen sanatsal bir yorumda bulunayım. Çok kiç olmuş bu, kiç. Biz şeyde sanat okulundayken kiç derdik böyle şeylere. Furkan, Japonların en sevdiği tatlıyı biliyor musun? Bilmiyorsun. Bilmiyorum. Gösteriyorum şimdi sana. Kek malzemesinden yapılıyor. Hafif ıslak. İçi daha yumuşak, dışı da biraz daha sert. Kanere diyorlar buna. Çok seviyorlar bunu. Özel fırınları var bunun. Tokyo'da, Osaka'da, Kyoto'da. Bayılıyorlar buna. Şimdi seninle bundan bir tane yiyelim mi? Sen ilk defa yiyeceksin değil mi? Evet, bundan? ilk defa. Tamam, hadi bakalım. Gel First içeriye time. girelim. Şimdi bak, kanere yiyeceğiz. Şeyli var, bakayım, frambuazlı varmış. Ondan sonra sadesi var, çikolatalısı var, bir de matchalısı var. Tabii ki sen matchalısını yiyeceksin değil mi? Hayır. Tabii ki hayır. Buna damet desiyor. Dame desiyor. Ama bak bunun üzerinde bir de çok güzel altında Bakar kondurmuşlar. mısınız? İçi de maçalı. Evet. Aynen. Aa, Ben zannediyorum ki sen hangisinden yiyeceksin? frambuazlı yiyeceğim. Çikolatalı da varmış bu arada. Dur. Sen frambuazlı ye, ben de çikolatasını Ortalığı yiyeyim. ikiye bölelim. Aynen. Ortada ikiye bölüp bakalım. Furkan tatlım, hazır mısın kanare yemeye? Hadi bakalım. İlk başta hangisini? İlk başta hangisi? Ben de karar veremiyorum şu an. Çikolatadan mı başlasam? Aynı anda aynı şeyi yiyelim. Birlikte yorum yapalım. Tamam. O zaman çikolatadan başlıyoruz. hadi. Cheers, kanpai. Baskın bir yumurta tadı var. Evet. Çikolata. Tamam, çikolatayı her zaman yerim ama kanareyi her zaman yemem açıkçası. Çok öyle aman aman özel bir şey değil. Ben hiç beğenmedim. Beğenmedin değil mi? Ben de hiç beğenmiyorum ve kendime ortak arıyordum. Teşekkür ederim. Böyle bir
bir şeyi nasıl çok beğenip bir de ballandıra gelen yabancılara... Özellikle sıcakta asla yenecek bir şey değil. Böyle çok yumurta tadı, yumurta kokuyor tatlı ya. Evet, böyle bir şey var. Öyle özel bir şey değil gerçekten. Frambuazlısına bakalım mı? Şeref Hoca'nın. Kampay. Frambuazlı. Bu Yine. daha yenilebilir diğerine. Bu işe yarar diyorsun yani. Bunda bence işi frambuaz kurtarmış. Çünkü yumurtalığın sasılığını ekşi frambuaz almış. Güzel dengelemiş yani. Ama yine de hayatım boyunca arar mısın dersen, hayatım boyunca yemesem gerçekten hiç özlemem kendisini yani. Benden özel olarak gelip bu tatlıyı yemem yani. Evet. Açıkçası iğrenç. Aynen. İğrenç mi? İğrenç. Nimete iğrenç denmez tatlım. Tamam, nimete iğrenç demiyorum. Ha, bu Tatlı iğrenç. Fikre iğrenç diyorsun. Tatlı iğrenç diyorum. Fikri beğenmedik Evet. diyelim. Sen beğendin mi? Görüşe göre beğendi. Ben sadece frambuazından şu an keyif alıyorum. Kanaryanın kendisinden değil, frambuazdan keyif alıyorum. Şimdi bu yine Japonların geleneksel bir tatlısı Furkancığım. Yine... Açalım mı? Tabii ki. Yine tatlılar üzerinden gidiyoruz. Bu şeyden, yumurta akından yapılıyor. Pankek gibi düşün. Bunun içinde matcha var. Bunun içinde de kırmızı fasulye pudingi var. Yani tatlılardan tatlı yani ikisi de. Daha önce bundan yemiş miydin? Hayır, ilk defa İlk defa mı yiyeceksin? Tamam. İçki de söyledim. Bu yuzu tea. Bunların bir değişik bir limonları var. Bayağı böyle bitter bir limon. Bu yuzu çayı. Bu da çikolatalı, sütlü bir içecekleri. Hangisini içersin? Benim için hiç fark etmez. Yuzu'yu istiyorsun. Tamam, ben de bunun tadına bakacağım. Bunda da matcha'yı ben yiyeyim. Sana o kadar yemek ister misin? Matcha'nın tadına bakmak ister Çok misin? ufak denerim. Tamam, bunu yarıya bölelim yine. Ortadan ikiye böleceğim. İçinden buram buram yeşil Matcha fışkıran. matcha fışkıran. Buna şey diyorlar onlar, pasta diyorlar. Bak şimdi. Bunlar da matcha Aynen, tuzu. bunlar da matcha tozu. Tadına bak bakayım, nasıl hissediyorsun şu anda? Ne tadı geliyor? Yani yosun tadı geliyor. Yosun tadı mı geliyor? Pek yemişliğim yok ama öyle koku. Bu da Evet. kırmızı fasulye. Red bean. Evet, kampai. Oo. Hiç mi sevmedin? Şu an Yani tatlı demeye bir şahit ister. Tatlı falan değil, tatsız. yani Yani kestaneyi de sevmem. Bu biraz... kestane tadı mı geldi? Evet, kestane tadı geldi. Şimdi matchalı'yı deniyorum. Matcha'nın bir tadına bak bakalım. Sevecek misin? Ben küçük parça keseyim. Hiç bu iddialı parça kesmeyeceğim. Bunu yiyorum. Yüzünden matcha'yı daha sevmişsin gibi bir şey var. Hissiyat Evet. alıyorum şu anda. Sanki bu tatlıda matcha daha... Hani böyle tadını ekmek galiba. Bu un. Bunun tadını kesmiş. Ekmek arası matcha. Evet, bunun tadını kesmiş. Kaydetmemişim. Hiç kaydetmemişim. Oh my god. Tekrar bir baştan alacağım. Şimdi bu gördüğün... Ne kadar azalep kendini video kaydedememiş olmuş. Salağa değil böyle. Dur, ben tekrar alıyorum. Şimdi Gördüğünüz matchalı. biz bu arada dur bir de açıklama Bundan yapayım. bahsediyorduk. Toz da şu. Bakın şu. Şimdi matcha çaylı olan pankeki ben çok beğendim. Kırmızı fasulyeli olanı da çok beğendim ama Furkan ikisini de beğenmedi. Ve Japonya'nın geleneksel tatlılarının sen iyi olmadığını, beğenmediğini söylüyorsun. Yani şu ana kadar tattıklarım evet. Hı hı. Ben de diyorum ki biz hani Avrupa'da, Amerika'da ve hani Türkiye'de yediklerimizin aşırı şekerli olduğunu ve aslında bunların benim daha çok hoşuma gittiğini söylüyor. Daha Bunlar light. daha hafif geliyor bana. Japonya'daki tatlar daha light evet. Evet, aynen öyle. Bir de Japonlarda şunu çok dikkatimi çekiyor. Mesela yemek her şey soğuk ve aşırı buzlu tüketiliyor. Merakları var.
Mesela Japonya'da bir içecek aldığınızda büyük ihtimalle içeceğe para değil, buza para ödemiş olacaksınız. Evet aynen. 99. Onlara göre su mesela buzlu içilmeli. Çok ilginç. Restorana gidiyorsun, su istiyorsun. Sudan çok buz var bardağın içine. Sulu buz gibi oluyor. Sulu buz. buz gibi oluyor. Ve kışın da böyle, yazın da böyle. Özellikle söylemen gerekiyor buz istemiyorum diye. Kırmızı fasulyenin şeyine bakayım şimdi ben. Onu da Kırmızı sen fasulye. yorumla. Ben ama beğeniyorum biliyorsun. Benden asla olumsuz bir şey gelmeyecek sana. Yani tadı böyle, nasıl anlatayım, ekmek arası kestane yiyormuşsunuz gibi düşünün ama böyle kestaneyi hafif içine şeker katıp kestane püresi yapıp bunu ekmeğin arasına koyup yediğinizi hayal edin yani. Tat tam olarak o. Yalnız bir tatlı bu kadar aşağı çekilebilir. Bir canım kestane. Bu şey kırmızı fasulye. Ben tadını- Sen kestaneye benzetiyorsun. Türkiye'deki izleyiciler kırmızı fasulyeyi yüksek ihtimalle herhalde yok. Evet yok aynen. Yani o tada yakın bir tat anlatmaya çalışıyorum. Yani betimlemeye çalışıyorum size ne evet. yediğimi. Görseniz de anlamayacaksınız bunun tadının nasıl olduğunu. Şey gibi bu. Kırmızı Meksika fasulyesi var ya, tatlı hali yani puding. Hani şey gibi aşureye kırmızı Meksika fasulyesi koymuş gibi düşün. Benim için Yani çok düşüncesi bile çok kötü. Ben seviyorum, benim için hafif. Didem'in damak zevki de Japonlaştı. Evet aynen. Ne yapayım? 7. yılıma girdim yani. Ben evde mantı özleyince sarımsaklı makarna yapıyorum kendime, mantı diye hayal etmiyorum onu. Üstüne de kıyma kavuruyorum. Şeyi sevmiyorum bak yani şu tarz. Ekibim. Nasıl seksi oldu? Bunu sevmedim ben. Niçin? Bildiğin şey yani hani böyle krem şanti, altında çikolata ve süt var. Bunu sevmedim ama yuzu çayı ben çok seviyorum, bu acayip İçmek ister lezzetli bir şey. Buna devam edeyim bari. Yuzu çayını anlat. Hani buzlu limonata yani. Buzlu limonata ama limonatadan Daha hafif. daha hafif. Bir de onun kadar tatlı değil, biraz daha bitter olması lazım. Daha acı. O da limonun kabuklarını içine koydu. kattıkları için. Evet. Olabilir. Bildiğimiz limonata buzlu. Evet. Yani Biraz da- eminim ki Türkiye'de mahalle arasında bir limonata içsem tadı daha güzel olabilir. Madalyonun öteki yüzü. Kyoto'nun gerçekleri. Ben sana güzel bir şeyler yediririm diye gelmiştim ama şu ana kadar hiçbir şeyden keyif almadım. Şu an Hayır, şeyi udondan keyif aldım. Wagyu etli Wagyu etli udondan keyif aldım. Evet onu sevdim. Şeyi sevmedim. Tatlılarını Tatları. sevmedim. Sen sevdin mi gerçekten? Şu tatlıyı Türkiye'ye dönsen hani aşerir misin bunu? Canım kırmızı fasulyeli pankek çekti, çıkıp yiyeyim der misin yani? Bir söyle. Evet çok peşine düşmeyeceğim kesin yani. Hani bir tiramisu'yu aşermek gibi bir asla olmaz ya. Kesin. Ben bir Japon'un da bunu aşerdiğini düşünmüyorum. Onlar çok seviyorlar ya. Burada aşarmek derken Hani arzulamak. şimdi tatlı yemeğe devam. Şimdi de maçalı dondurmaya gidiyorum. Evet. Bunlar çok tatlı değil mi ya? Şey bunlar biliyorsun, chopstickleri koymak için. Çatal kaşığı falan da koymak için bunlar. Şu çok güzel bak. Bu sanata ne deniyordu ya, kağıt? Porselen origami işte çatal kaşık, chopstick koymak için. Şunları çok sevdim ben, şekerli olanları. Bak 495 yenmiş fiyatı. Bu da ünlü Fuji Dağı. Şu da güzelmiş, bambu ağacından. Fiyatı da 495 yani. 495. Aynı şeyi üçüncü seferdir sana. Bu arada bu çekimi 3. seferdir yapıyoruz. Çünkü her seferinde ben videoyu başlatmayı unuttum. O yüzden de Furkan artık böyle Yıldım. sesi Sıcaktan çıkmıyor. yıldım. Çok sıcak şu an, gerçekten aşırı sıcak. Bitmiş vaziyetteyiz. Şeyler de güzel. Şu kabaklar, salatalık falan, biberler de güzel. Onlar da bu arada chopstick koymak için.
Bunlar biraz pahalı, 1320. Evet pahalı. Şeylere bakalım, chopsticklere bakalım. Bunlar çok, bak en ucuzu. Derya Deniz Chopstick. Aynen. 1100 yen var. Şurada 2200 yenlikler var. Şey gibi, Harry Potter'ın asa dükkanı gibi. Bunlar galiba el işçiliği, göz nuru. Bir şey söyleyeceğim. Kameranı dik tutman da muhteşem. Kamerayı yatay tutman gerekiyor. Kamerayı niye dik tutuyorsun? Yemin ediyorum. Bak bu ilk birlikte vlogumuz. Büyük bir ihtimalle bundan 1 dakikalık bir şey çıkacak. İşime yarayacak yani. Var mı? Artık bakacağız, Tüm günlük deneyeceğiz. yatırım 1 dakika. 8 saattir çekim yapıyoruz. 80 saniyelik bir şey çıkarsa öpüp başıma koyacağım. Evet, dondurmalar. Bu senin, bu da benim. Sen vanilyalı çikolatalı istedin, ben de matchalı istedim. Ben kendime maça faciası yapmak Evet. istedim. Tin Kampai. Bütün Yapsana. Yapsana. Evet. Maça dondurması yiyeceğim diye şu an bütün üstüm yemyeşil vaziyette. Maça didem oldu. Dondurmayı nasıl buldun? Çok güzel. Yalnız niye her tarafımı batırdım biliyor musun? Maça dondurmasının üzerine maça şeyi koymuş bir de. Double. Yani Double maça. maça pudrası serpiştirmişler. O yüzden her yerimi yerken böyle puf ediyor. Her tarafım dondurma oldu. İnşallah dondurma üstüne düşün. Böyle yiyormuşsun dondurmayı bak. Baksana. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Son zamanlarda yediğim en iyi maça dondurması Şöyle bu. dondurmayı insanlara görüyorsak. Videomuz var gibi. Allah. Son zamanlarda yediğim en iyi maça dondurması bu arada. Gerçekten acayip lezzetli. Çok güzel. Miriku chocolate. O nasıl? Miriku. Miriku des. Miriku Aisu. Miriku Aysa. Daijobu des. Çok güzel. Çok güzel. Bana geçenlerde birisi sordu bana matcha çayı nedir diye. Bildiğimiz yeşil çay aslında. Ama matcha çayı yeşil çay filizlenmeye başladığında ilk filizlenen o bebek yeşil çaylarını kavurmadan dövüyorlar. Değirmende dövüyorlar. Onun tozu matcha çayı. Evet aynen doğal yeşil çay yani. Çok sağlıklı. Çok sağlıklı. Yok. Değil mi? Çok komik. Bak buraya böyle balkon yaptım tamam mı? Akınca en azından terasın içine doğru atsın matcha çayları. Türk zihniyeti. Evet. Şöyle bent yaptım. Burada bir şey. Güzelmiş ya bu gerçekten. Aha. Arigatou gozaimasu. Maça atıştırmalı. Bence bu güzel değil mi? Bunu Evet, sen de güzel. beğendin. Bunu ben de beğendim gerçekten. Çok Beğendiğimiz lezzetliymiş. şey bu. Bu rulo pasta Japonların en sevdiği pasta kek olarak geçiyor. Bunun çikolatalısını, kestanelisini falan da yapıyorlar ama bak bu matchalısını çok beğendim ben. Ben de beğendim ya güzel. Güzel. Evet. Ya şu çok şeker ya. Dilini çıkarmış. 1300 yen yazıyor üzerinde. Bak bu şey kedi, elini sallayan kedi Çin'den geliyor, Çin kültüründen. Budistler bunun şans getirdiğine inanıyorlar. Hiç salatalığı çubuğa dikerek yedin mi? Hayır. Kyoto'da çok meşhur bak. Çubukta salatalık.
Çok seviyor buradaki gençler. Güzel mi tadı? Salatalığın sence tadı ne kadar güzel olabilir ki Bildiğimiz yani? salatalık. Bildiğimiz salatalık böyle çubuğa geçirip dikiyorlar. Niye? Çünkü insanlar artık her şeyi satmaya o kadar meyilli ki salatalığı bile satıyor yani. Bu yokuşlar Kyoto'nun en ikonik fotoğraflarının çekildiği bölgesi olarak biliniyor. Bütün Instagram'da Kyoto ile ilgili gördüğünüz resimler hep genelde bu yokuştan başlar, aşağı doğru inerler. Çok iyi değil mi? Bu şey yüzde kullanılıyor. Gözenekleri ve siyah noktaları temizlemek için sabun olarak geçiyor. Yumuşacık böyle şey gibi, jel gibi bir yandan. Wow. Aha. Gerçekten çok güzel. Evet. Bu arada kokusu da çok güzel gerçekten. Bayıldım. Burası çok güzelmiş. Ben şöyle söyleyeyim. Ayda en az bir 3 defa Kyoto'ya geliyorum. Buralardan her geçtiğimde de hiç de aman sıkıldım artık falan demiyorum. Çünkü her geçtiğimde değişiyor buradaki dükkanlar. Yorucu. Ya tamam bu sıcakta gezmek yorucu ama sen yine lanet olsun Kyoto'ya diyebilirsin. Yok Ben- öyle demem. Güzel, gerçekten çok güzel ama Ben gezmeyi seviyorum valla. Fıldır fıldır. Bundan sonra ismime şey diyeceğim. Fıldır fıldır Didem. Didem'le fıldır fıldır gezelim. Burası da çok meşhurdur bak şimdi. Gelip burada fotoğraf çekerler. Sırf bu yokuşun başından bu eski evlerin bu silüetini görmek için burada sıraya giriyor insanlar ve fotoğrafını çekiyorlar. yapıyor bu havada. Aynen. Şu an nasıl özendik. Bak şimdi bu kadar insan neyin fotoğrafını çekiyor sence? Bu gördüğün silüet ve burası da çok meşhurdur. Sanki bir Japon film setinde yürüyor gibiyim ya. Değil mi şu anda gerçekten? Eski zamanlardan çıkmışız gibi. Daha doğrusu eski zamanlara gitmişiz. Bizimle birlikte modern insanlar da gelmiş, Çok iyi karışmışız gibi. korumuşlar. Aynen. Atmosfere bakar mısın şuranın güzelliğine? Bak bu dükkanlar var ya, gel göstereyim sana. Bu dükkanlardan burada gelen turistler, yabancılar kimono kiralıyorlar. Bu kimonoyu kiralıyorsun sabahtan akşama kadar bunlarla dolaşıp sonra da bu dükkana getiriyorsun, fotoğraflarını çekiyorsun, teslim ediyorsun. Bak fiyatı da çok uygun. Kimono rental diyor. 3300 yen. Kaç? 1000 lira. Çok güzel kimonolar var burada. Bak rezervasyon yaptırmaya da gerek yok diyor. Kyoto'daki Ninenza bölgesi benim en sevdiğim bölgelerden bir tanesi ama hava acayip sıcak ve biz gölge bir yer bulduk Furkan'la beraber. Evet. Ve şimdi o gölgede biraz böyle bir yapıyoruz, soluklanıyoruz. Ağaçların arasında, biraz tepelerde, böyle bir merdivende. Bu arada biraz da sohbet etmek istiyorum açıkçası sizinle. Videoları artık sohbet etmeden bitirmek sanki yarım kalıyormuş gibi hissettiriyor. Tam tamamlanması için biraz sizinle sohbet etmek daha iyi olacak diye düşünüyorum. Didem abla, ben şimdi bir araya gireceğim. Tamam. Ve sana bir soru soracağım. Senin takipçinden gelen bir soru. Bambaşka bir ülkede tek başınıza yaşayıp çalışabilmeniz herkesin yapabileceği bir şey değil. Sormak istediği şey şu. Eğer zamanda geriye gidebilme şansın olsaydı, 18-19 yaşlarına geri dönebilseydin, neleri yapmayı isterdin? Kendini her anlamda hangi konuda geliştirmek isterdin? Evet, bu soruyu ben çok beğenmiştim ve şimdi fırsat oldu. Şimdi ben 18-19 yaşlarında, liseden 17 yaşında ben mezun oldum ve hemen bir hayat mücadelesine giriştim. Çalışmam gerekiyordu, ailemin geçimine katkıda bulunmam gerekiyordu. O yüzden üniversiteye gidememiştim. Ben üniversiteye sonradan başladım. Çok erteledim üniversite konusunda hayatı ve 18-19 yaşlarında hemen iş hayatına atıldığım için, çalışmaya başladığım için bazı şeyleri erken yaşta yapmayı kaçırdım. Mesela dil öğrenimi. 18-19 yaşına gitseydim eğer İngilizcemi
daha da fazla ilerletmek için çok daha fazla çalışmak isterdim açıkçası. İngilizcemi sonradan ilerlettim ben. İşte çalışma hayatında yabancı müşterilerle çalışıyordum. Onlarla konuşa konuşa sonra seyahat etmeye başladım. Seyahatlerimde İngilizcem gelişti ama 18-19 yaşındaki bir zihin ve beyinle, o dönemin enerjisiyle yabancı dili öğrenmeye başlamak benim için çok daha iyi olurdu. O yüzden İngilizce öğrenmek, hatta onun üzerine başka bir dil öğrenmeyi, onun üzerine başka bir dil daha öğrenmeyi çok isterdim. İkincisi de 18-19 yaşında daha cesur olmak isterdim mesela. Hep ailemin yönlendirmesiyle açıkçası bir şeyler olmaya çalıştım. Ailem öğretmen olmalısın veya doktor olmalısın dedi. Öğretmen ve doktorlukla kafamı hep zihnimi meşgul ettim. Kendi kararlarımı alıp bunun üzerine daha böyle kararlı bir şekilde gidip kendi mesleğime erken yaşlarda karar vermek isterdim. Bu konuda ben de seninle aynı düşünüyorum. Evet, senin gibi şeyler yaşamadım, senin yaşadığın şeyleri, ama mesela şöyle düşünüyorum, genel bir yorum yapacak olursam. Bizlere, bizim yaşadığımız coğrafyada bence seçme şansı evet veriliyor. Ama bu herkes için eşit olmuyor. Ve kendimizi bence çok geç yaşta keşfediyoruz. Ben bence ortalama bir Türk vatandaşının kendini 25 yaşından önce keşfedebildiğini çok düşünmüyorum. Bu tabii tamamen benim kendi fikrim. 25 çok iddialı bile. Kesinlikle. Bunun tabii birçok sebebi var. İşte sosyoekonomik durum, kültürel durum, geniş bir konjonktürde bu açıklanabilir. Evet. Ama bizler hayata geç atılıyoruz. Kesinlikle. Ve bizlere işimize yarayan şeyler genellikle son anda öğretiliyor. İlk öğretilmesi. Evet. O yüzden bu soruyu ben de çok anlamlı buldum. Dokunaklı bir soru. Bunu yazan... Kesinlikle. 18 yaşında birisi yazmış yani bunu. 18 yaşında bu bilince erişmesi, eminim ki bu bilince doğal yolla kolay bir şekilde erişmedi. 18-19 yaşında bir insanın yapması gereken en önemli şey bu hayatta ne yapacağını karar vermek. Bize dayatılan meslekler veya bize dayatılan gelecekle ilgili bilgiler çok sınırlıysa bilgilerimizi genişletmek için bence biraz dünyaya açılmalıyız. Mesela Afrika'da 18-19 yaşında gençler neler yapıyor? Bunun üzerine belki düşünmek. Japonlar hayatları boyunca bilgiye aç insanlar olarak hayatlarını yaşıyorlar. Ben üniversiteyi bitirdim, işte iş hayatına atıldım. Artık bundan sonra öğrenmeyle ilgili motivasyonum düşüyor diye düşünmüyorlar. Hayatları boyunca öğrenmekle ve yeni bir şeylere atılmakla ilgili motivasyonları asla düşmüyor. O yüzden de ben 18-19 yaşında birisine öğrenmekle ilgili motivasyonunu asla kaybetmemesini tavsiye ediyorum. Ya bir de bize ne var biliyor musun? Negatif bir düşünceye dayanak olma kesinlikle hali. Kesinlikle öyle. Aslında insanlar yola çıktıktan sonra o yolda mutlaka karşılarına bir sürü fırsatlar. Önemli olan yola çıkmak. Kesinlikle öyle. Hata yapmaktan o kadar çok korkuyoruz ki. İşte etrafımızdakiler bizi eleştirirler. İşte rezil olurum, işte herkes beni eleştirir, hata yapmamalıyım derken aslında daha fazla hata yapıp motivasyonumuzun kolayca düşmesine izin veriyoruz. Tam tersi. Hayat hatalardan, hataları öğrenmekten ve sonra devam etmekten kaynaklanıyor aslında. Evet. O yüzden de ben şunu söylüyorum herkese. Hata yapmaktan asla korkmayacak şekilde, daha cesur bir şekilde ne yapmaları gerektiğine çok iyi karar vermeleri gerekiyor. Önemli olan hayatta ne olmak istediği, nasıl yaşamak istediği ile ilgili bir hedef. O hedefe doğru kararlı bir şekilde giderseniz, hayat boyu da onunla ilgili çok çalışırsanız, emek verirseniz yapamayacağınız ve aşamayacağınız hiçbir engel yok diye düşünüyorum. Furkan'la beraber Kyoto'da, Kiyomizu-dera'da yaptığımız gezi umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra böyle videolar yapmaya devam edeceğim. Aralarda geziler, arkadaşlarımla birlikte, özellikle Furkan'la beraber yeni geziler yapmayı planlıyoruz. Bu böyle ilk video biraz acemice olmuş olabilir ama biz çok eğlendik. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Şimdilik Kyoto'dan sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Furkan. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. My friends say, girl, you better take care
teardrops. Now that you got